Hadirin kaum muslimin, kaum muslimat yang dirahmati Allah. Pada pagi yang cerah ini, semoga saja hati kita juga cerah dalam menuntut ilmu, mencari kaji, untuak ka dipakai, untuak ka dijalani, karano kito hidup di atas parmukaan bumi, mangarungi alam, mangarungi dunia, perlu pakai ilmu. Ibarat urang dalam lauik, kito dalam laut, kito akan menuju suatu pulau yang namanya akhirat, atau disebut kubur. Boleh alam kubur yang melalui suatu pintu mati, masuk kubur, kemudian akan manampuah perjalanan yang sangat panjang. Maka untuk mengarungi, manampuah jalan yang begitu panjang, perlu di awak sampan yang kokoh. Apo itu sampan yang kokoh? Ilmu yang berdasarkan Al-Quran dan hadis, serta ibadah yang diiringi dengan syariat, yang didalami dengan tauhid, sehingga kito kenal dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mako, untuak mangarungi lautan yang dalam tadi, jan disio-siokan waktu. Agar apo? Agar bisa awak salamaik. Kita kutip di dalam khutbah, ketika hari Jumat khatib mambaco khutbah, rahimakumullah. Hai para hamba-hamba yang dirahmati Allah, badanun daif, kito ko urang lamah. Awak sangaiklah lamah. Badanun daif, wa safarun tawil, perjalanan awak sangaiklah panjang. Wa zadun qalil, bikal awak saketek. Awak urang lamah, serba kekurangan. Indak ado yang paralu kito banggakan dalam kehidupan awak. Sekalipun hidup berlimang harta, sekalipun kito hidup di atas kemewahan, dengan pangkat dan jabatan serba mewah, tapi di dalam kehidupan awak yang sabananyo kito urang daif, urang yang sangat lamah. Untuk apo? Untuk menghadapi akhirat. Perjalanan panjang. Sangat panjang, entah berapa ribu tahun lagi. Itu kiamat akan datang. Yang pasti, kiamat pasti datang. Sebagian manusia tidak pernah berpikir. Mereka hanya memikirkan harta semata, kemewahan, sehingga Allah tutup mata telinga mereka. Allah sumpek hati mereka, sehingga mereka tidak melihat jalan kebaikan. Nan tabayang dek hiduik mewah. Iyo, Bu? Kalau hiduik mewah yang ka awak pikirkan, mungkinlah pernah kito mancuba hiduik mewah dengan kesenangan. Tapi alah ka awak pikian bagaimana itu ketika sakratal maut datang? Alah ka awak pikirkan bagaimana itu alam kubur? Yang tanah manjepit awak ketika kita tidak ada ibadah dan solat kepada Allah. Alahkah kita pikirkan bagaimana panjangnya perjalanan di akhirat sambil manunggu kiamat datang? Nah, Katiko Allah mampadangakan kapado sabahagian manusia, apa itu alam kubur, apa itu sakratal maut, apo itu akhirat, mako mereka lengah ketika itu. Akulah urang yang manyesal di akhirat nanti. Salasah di Gunuang Marapi, balerang jatuah darai-badarai, biduak pacah nangkodo mati, dagang pulang jo untuang sansai. Disangko dunialah segalanya, padahal dunia hanyalah titipan sementara. Yang toh, salamo akan iduik awak akan mati, dunia akan berakhirat. Nah, nan ka awak ingin apo? Awak manusia lamah. Ibadah kurang. Ilmu jauah sakali. Ilmu jauah. Kini disabuik beko ilang. Iyo dak? Kini jalai-jalai, nyato-nyato, abih lewat di pintu, ilmu tingga. Nan awak, bakato awak lo baliak. Didanga kaji bagunjiang badoso, yo lah taluak awak. Iyo ndak? Kalau dipikia-pikia, ndak talok dek awak bagunjiang beko, ndak ka manyabuik-nyabuik urang awak lai tu, ndak ka mambaco-baco urang. Basobok lo kawan nan lain, ilang. Baulang lo baliak. Itu kalamahan awak. Itu kedaifan awak. Baru sajo kito danga kaji, baru sajo kito danga ilmu, baru sajo kito danga pelajaran yang berharga, kajian Islam tantang apo yang kesalahan dan kekurangan awak. Tapi setelah beberapa saat kemudian, awak lupo dengan kaji tadi baliak. Itulah kelemahan awak. Namun, di atas titik kelemahan awak tadi, kalau lai awak pasa jalan dek batampuah, lai apa kaji dek baulang, lai acok awak mandanga kaji, lai diasah-asah jo ati jo talingo awak, mudah-mudahan sampai aja sampai bilang sudah, nan ilmu ko tatap dalam panganan. Apolagi kalau ndak wak danga-danga. Kaji di batu ai ndak. Ado awak nan kaji di batu, Pak. Ado awak nan ka indak mati. Pasti mati. Iya. Kullu nafsin zaikatul maut. Satiok yang bernyawa pasti menempuh suatu pintu mati. Nah, ketika mati itu awak bayangan, alah tahukah bagaimana bantuak mati tu? Awak salamo ko mancaliaknyo urang tidur kaku, tangan balipek, kaki ka lauik, kapalo ka darek, badan balambau. Saudaro mangiliang-iliang di suko subalah, dunsanak pamili tibo, kamudian dimandian, dikapani, disumbayangan. Tapi apa itu mati ketika sakratal maut itu datang? Nauzubillah. Mako, kaji yang pertamo tadi kito sabuik, rahimakumullah, badanun daif. Wahai hamba-hamba yang dirahmati Allah, kito ko urang lamah. Di bidang apapun kito lamah, labiah-labiah di bidang ibadah. Iyo apo indak? Ibadah lamah. Lah nyato-nyato urang azan, "Hayya 'alas shalah." Asar masuak, awak sadang di ma? Lai tarketok ka pintu ati awak ketika urang azan asar, awak tinggakan karajo awak, ketika urang asar, awak pai mairiang anak daro, mairiang anak mampulai, mamakai baju rancak, lansuang maambiak bauduak, baranti mairiang anak daro, lai katakan itu? Indak. Nan jalai ha dulu. Mairiang anak daro, asar tu bilo dapek je jadi. Ka iyo tu dak? Ha, kan jalai tu. Kalau paralu antaro asar jo magrib, diguluang je kaduo e. Ah, tu kelemahan awak. Itu baru gara-gara anak daro jo mampulai. Sinan kelemahan awak. Pernahkah tasintuah hati awak ketika subuah datang, urang mambaco, "As-salatu khairun minan naum. As-salatu khairun minan naum." Tasintuah ka hati awak mandangarkan bahwa tidur, solat lebih baik daripado tidur? Sabagian awak taraso ari dingin, dirunyuik salimuik, makin bakaluak. Awak di bidang apa ibadah? Apo yang ka kito panggaan di bidang ibadah ka hadapan Allah? Itu baru lalai mambuek ibadah. Iyo ndak? Dek lamak karajo di dapua, mambuek kolak jo mambuek bubua, dek ulah ka tangah jo ka dapua. Ari lah jam 3, lah hanyuik pulo sumbayang zuhur. Dek lamak duduak di banda, mapeh puyuah jo mapeh bada, dek ulah kaja bakaja mancaliak urang main bola. Dek ulah karano karajo mambuek gulai manangguang tingga, ari lah matoari lah tabanam, lah tingga pulo sumbayang asa. Dek ulah pangidupan sarik, bajaga goreng juo bajaga rakik, dek lauak mambuek luak panggang jo lauak apik. Lah ilang pulo sumbayang mugarik. Dek lamak duduak di palanta, mambaco koran jo surek kaba, dek mancaliak pilem dunia dalam berita, dari Jokowi ka Mbak Mega, lah tibo pulo dari Padang ka Siboga. Ari lah jam 2 maleh malam, mato lah takantuak, dek ulah ota ka ota, lah tingga pulo sumbayang isya. Dek lamak lalok bakaruah, salimuik ciek tambuah batambuah, panek lalok di temah surau, lari ka bangka tabuah. Ayam bakukuak, jawi malanguah, ari lah jam 10, lah tingga pulo sumbayang subuah. Alah tingga sadonyo, manga iduik je leh tu, wah. Itu di bidang ilmu, kelemahan awak di bidang ibadah. Mambuek ibadah janji ka janji. Sabanta lai ka usuak ciek lai, dari minggu kini ka bulan ciek lai, dari taun kini ka taun ciek lai. Manunggu anak gadih gadang manjadi balaki, akhir dicilok dek mati. Itu ibadah. Padahal kito sudah diwajibkan oleh Allah. Ketika kito alah baumua 9 taun, kalau padusi, lah masuak lampu merah awak, lah iduik lampu merah awak, lah men awak, wajib di awak sumbayang. Ah, kapan kito sadar mulai menikmati solat itu? Malahan ndak lo kito laksanakan. Alah sampai awak manikah, alun jo sumbayang lai. Bajanji awak ketika akad nikah akan mambina rumah tangga bahagia, sorang tagak di aluan, sorang tagak di jurumudi, suami manjadi imam, istri manjadi makmum, akan mandirikan solat sabagai uswatun hasanah, manegakkan kebenaran dalam rumah tangga. Baiti jannati, rumah tanggaku laksana surga bagiku. Samo laki awak baranak. Anak lahia, mulai hamil. Awak mulai hamil, sumbayang lah tibo alasan, baa ndak sumbayang wak hamil. Banyak keluarga tu lah banyak kini, Kak. Namonyo indak lah hamil, lah lahia anak. Ah, alasan lai anak. Baa ndak sumbayang, anak, kain kanai ka sungai. Kanai madu anak. Lah gadang anak. Lah tibo lo ciek lai. Alun cucu lai. Anak tu ciek lah, hamil lo ciek lai. Iyo bana tu. Abah didik sampai anam, 6 kali 2, 12 taun. Abih anak, gadang lo anak, batibo lo cucu. Anak jarang-jarang tangguang. Ah, ko makna awak, tu nan disabuik badanun daif, awak urang lamah. Banyak alasan maninggaan sumbayang. Banyak alasan maninggaan mancari ilmu. Banyak alasan mancari kaji. Akhirnyo, dalam keadaan itu, lupa daratan, lupo diri, dicilok dek mati. Ketika sakratal maut, baru tibo panyasalan, mamintak baliak nak iduik ka dunia. Oh, lah talambek. Jadi, sabalun masak kito pado, sabalun busuak kito pado, sabalun lambiak kito kadang, sabalun talambek, anak anduang sikatitiran, anak barabah duo-duo, sasa dahulu pandapatan, sasa kemudian indak ado baguno. Kok ka manyasa awak dari kini? Aqimis shalah li zikri. Dirikan sumbayang. Dirikan solat. As-salatu imaduddin. Faqad aqamaha faqad aqamaddin. Wa man taraka. Sumbayang tiang agamo. Tiang daripado agamo sumbayang. Sasudah kito mangucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah." Kemudian, rukun Islam yang kaduo, solat lima waktu sehari dan semalam. Alah ko taketok pintu hati awak untuak mandangarkan, mambawa diri awak untuak sujud dengan solat manyambah kapado Allah. Kok alun, tolong tanyo diri awak, kapankah ajal akan datang marenggut nyawa? Batua kan? Alah, maansua-ansua deh. Kalau pangkek andeh ko maansua-ansua lah talambek maansua. Jadi sabuik jo maansua lai, alah mulai je. Kalau maansua-ansua payah tu. Ha. Nah, maansua-ansua tu umua 9 tahun tu maansua-ansua. Kalau pangkek andeh ko ndak maansua lai ko doh. Lah jadi. Ah, bakarajoan. Ha. Dia mau salah-salah jawab. Bisa. Kalau pangkek ko baru ka maansua baru, panjang parjalanan awak. Iyo ndak? Awak ndak maansua lai, insya Allah, mulai awak sadar, lah kito dirikan solat untuak mangabdi, manyambah kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa badanun, anu bako? Badanun daif, awak urang lamah. Ha, dirikan sumbayang. Kalau sumbayang tiang agamo, kalau lai sumbayang awak di dalam rumah tanggo awak, apolagi kalau kito datang ka musala, datang ka musajik dengan solat berjamaah, diiringi dengan doa. Ndak sanang jiwa, ndak sanang di baliak nan sanang, sanang jiwa awak. Nah, iyo tu. Di rumah awak tadi sadang heboh. Batangka jo anak, pakaro ari lah sanjo, ayam alun masuak, jawi tadima-dima. Ayah anak alun pulang, lampu alun iduik. Iyo, pintu alun bakatuikan, urang azan di musajik. Awak sadang kolong kasah pangana tarang azan. Hayya 'alas shalah. Awak datang sairuan tadi. Tibo awak di sinan, imam mamangkak takbir. Usalli fardaz maghribi salasa rakaatin adaan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Dengan lantunan ayat yang dibaco oleh imam tadi, tanang pangana awak, dak di baliak nan tanang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Batarangan, lai tanang pangana awak dek. Itu perbedaan. Jadi, dengan solat tadilah Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Dengan sumbayang, dengan mendirikan solat, sehingga awak ingek ka Allah, terhindar di awak sagalo kalakuan kasa, pekerjaan yang mungkar yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awak urang lamah. Sabagian kalau mangecek lo tu, ajo di den lai, sumbayang lah rajin, puaso lah taat, naiak haji lah 10 kali. Dah ado di den lai, lah lengkap. Alah lengkap tu? Alun. Rajin awak sumbayang, rajin awak bapuaso, taat awak naiak haji, dibangun masjid gak saratuih, dibuek jalan kebaikan. Tapi kalau diiringi dengan kizib, katiman, baladu, dangki, kianaik, hasek, takabua, riya, sama, sado ibadah nan dibuek tadi, dak ada gunanya di sisi Allah Subhanahu. Itu salah satu kelemahan awak. Tu mako disabuik awak lamah. Acok diulang. Wa badanun dhaif. Badan kito lamah, kito manusia lamah. Wa safarun tawil. Perjalanan panjang. Mulai awak ni sakratal maut. Ni tantu di awak sakratal maut. Awak terbujur. Bakaruah tigo kali. Iyo dak? Lai awak caliak urang nan sadang takaih tu? Caliak dak awak? Ambo sangaik acok mah doa urang takaih tu. Memanglah itu. Iyo. Oh, tu tigo kali. Atau liang lai. Kalau ado awak maaguik-aguik namo dia. Nan sabana tu sakratal maut namo itu. Samo jo kereta api sadang kancang, kan ado cangkuak itu ndak? Cangkuak garobak ka masin tu, kereta api tu sadang kancang, sadang sakancang-kancang, badan tiang putuih. Ha, tu nan putuih sakratal maut namo. Dibayangan, ndak bisa dibayangan. Andai kato diganti sakali isi lagi, ndak bisa diganti. Tapi apa boleh buat? Janjian sudah datang. Ah, ka tibo dek awak sado itu. Kecek andeh ndak ka tibo dek deh, tibo. Hah? Hah? Yo, kalau lah tibo, talah taruih andeh deh, duit deh dah. Ka tibo tu. Ha. Cuman beda ado. Man kana akhiru kalam bi kalimati la ilaha illallah, maya fil jannah. Kok lai surang ambo di akhir hayatnyo, di ketika sakratal maut, amal taat, iman taguah, kaji sampurno, tauhid jalai, ibadah takarajoan, dapek dinyo akhir hayatnyo kalimah, mambaco kalimah la ilaha, kecek Nabi, sarato den dalam sarugo, ndak sakik taraso ketika sakratal maut. Tapi ketika awak sakratal maut, sumbayang ndak pernah dikarajoan, kaji ndak ado, ilmu ndak ado, ibadah jauah sakali. Karajo lai sagalo karajo nan jahek, dikarajo tu bagulai. Andai kato batampuak buya dijijiang, batali diirik, diilia dimudian, bak kato awak di dunia ko. Di katika sakratal maut, barabuik ka mati jinan tu. Mamakiak. Ado urang ka mati ko manyalak, kai. Oh. Ndak, urang pamangah ko urang paburu lah. Nyo ndak disambuik urang paburu doh. Mangah lo urang paburu lah, ndak. Ndak ado urang paburu doh. Ndak jaleh ado urang ka mati manggarau. Ado nan bakukuak. Ado nan manyabuik hiu je, hiu, hiu, hiu. Ha. Ado nan manyabuik song je, song, song, song. Ado nan manyabuik angko, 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 angko. Ado nan mampakecekan urang je ka mati. Urang je dipakecekannyo. Ado nan manyabuik sapadan je ka mati. Tu sapadan tu, tu kami tu, tu je. Bor sapadan je. Ado nan manyabuik laki urang je, bini urang je ka mati. Tu laki sanu, tu laki sanu, laki sanu. Ah, ingek-ingek awak. Jadi, ketika sakratal maut, Di sini penentuan. Apakah kita ini salamaik atau indak? Harus kita sadari. Tu mako acok disabuik, rahimakumullah, badanun dhaif. Wahai rahmat hamba-hamba yang dirahmati Allah, kito ko sangaiklah lamah. Lamah dari segi apapun. Lamah keyakinan. Bana lamah keyakinan awak pulo. Antah iyo atau indak, jan mangaji juo. Antah iyo atau indak, suak-suak lah dikaji. Suak kubua, suak kubua lah bisuak. Bantuak amak punyo kubua tu bantuak. Bisuak di akhirat, kok kanai azab akhirat lah dibaco. Bantuak mamak punyo akhirat tu bantuak. Batu kareh lah tu. Yakin lamah. Pai juo ka surau, antah pai jalan tidak, sakurang-kurang pai wirik-wirik, sagan awak di ketua. Sagan awak di ungku, ungku lah jauah-jauah di Piaman. Kurang yakin. Lamah di bidang keyakinan. Sangaiklah lamah. Baa lamah, satitiak indak manjadi lauik, sakapa indak manjadi bumi, kini disabuik beko ilang. Contoh e, ditagah bagunjiang. Padohal awak lah tahu, bagunjiang tu basuo batagah. Batagah. Ma nan bapahalo awak bagunjiang pado sumbayang duo rakaat? Oh, pahalo sumbayang duo rakaat. Ma nan lasuah sumbayang pado bagunjiang? Oh, lasuah sumbayang lah santiang bana, Ibu. Ah, tu lah masuak sarugo lansuang dek Ibu tu, yo tu. Kalau lah lasuah dek Ibu sumbayang pado bagunjiang, ah, tu lah calon ambo Allah, nah, tu mah, calon sarugo tu. Tapi nan lasuah ko kan indak itu doh. Lasuah juo bagunjiang. Bagunjiang indak mampakecekan urang je, mampakecekan urang tu lah bagunjiang. Nah. Jadi lamah keyakinan awak. Kini diunian dikecekan kaji, beko lupo. Kini disabuik, baso itu batagah, tabuek juo. Iyo apo indak? Itu kelemahan awak. Jan durako ka ampulai, jan malawan ka ayah anak. Malawan indak doh tuanku manjawabnyo. Nan manjawab tu nan malawan. Sakik na ati awak deh, ha, kan iko. Ujuang-ujuang itu, sakik na ati awak, pulang tangah malam di lapau jam 2, pulang bahampok, hanyo heboh-heboh, namuah suami awak jam bara jo pulang, bukan itu. Ndak ado carito ka heboh-heboh. Ha, ndak ado akal amak deh, wah. Yang namuah suami ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Nyo kareh di ateh awak, inyo junjuangan awak. Ndak buliah awak malawan ka urang. Iyo, caliaklah kasalahannyo tadi. Mangko ambo sampaian tadi, nan banyak doso induak tu itu. Nan acok doso ibu-ibu ko nan paliang banyak, nan partamo bagunjiang. Nan salah satu, nan kaduo malawan ka suami, itu bana. Tu mampakecekan urang, malawan ka suami, turiah sama, salain indak bara. Hah? Ada tu? Ah, jadi artinyo apo? Kalau awak lai banyak saba dalam rumah tanggo, ai ko lah namonyo ujian rumah tangga awak. Ah, ndak tu, pangana awak itu. Wakatu awak ka nikah dulu, awak ka lah bapikia. Alah tahu keadaannyo, awak bajanji saiduik samati. Dulu wakatu tulang ai kuaik, kepiang ai banyak, kan lai diagiahnyo ka awak. Kurang ai kan sajaknyo lah lamah, ado ai lah itu. Ada. Kini kalau pamaleh urang dek lockdown je, kato tu. Corona, yo lah, dak ado nan pamaleh. Urang laki-laki ko basabano aka, bahagia lo istri ko nek, pakai baju rancak lo nek, dak iyo tak? Megah lo arah urang tu nek, dak ado para suami yang ingin istrinyo yang jelek-jelek dah. Tapi banyak tampil beda kalau bisa. Tapi apalah daya, apa hendak dikata, kita hanya bisa semampu kita. Ha, gitu dong. Ha. Ndak bisa. Ha. Jadi awak kalau bisa, ha, inilah keyakinan awak lemah. Jadi, rahimakumullah, badanun dhaif. Wahai hamba-hamba Allah yang dirahmati Allah, kito urang lamah. Perjalanan awak sangaik panjang-panjang perjalanan awak. Iyo. Masuak awak ka dalam kubua, bara taun lai tu ka kiamaik, ndak tahu awak. Tu manusia yang meninggal, hamba-hamba Allah yang meninggal sajak zaman Nabi Adam sampai kini, Antah babarapo tahun dalam kubua kito ndak tahu. Sampai kini masih kok nan badoso masih diazab. Kalau nan bapahalo lai rancak amal ibadah, sanang tidua. Jasad lah hancur, tulang lah hancur, betul. Tapi yang namonyo seorang ambo apabilo mati badoso, dalam kubua akan diazab, akan ditanyo oleh Mungkar dan Nakir, akan diazab oleh malaikat, akan menerima azaban sepanjang apa yang dia kerjakan di ateh permukaan bumi.